Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun tuir planu iha tinan 2023 implementa tan programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun iha munisípiu hitu. Kinta-feira semana ne'e, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Armanda Berta dos Santos, hala'o sorumutu ho SEI no DFAT kona-ba Bolsa da Mãe Jerasaun Foun iha Timor Plaza, Comoro, Dili, loron 20 fulan Outubru tinan 2022. Hafoin enkontru, Ministra MSSI Armanda Berta dos Santos ba jornalista sira hateten, Bolsa da Mãe Jerasaun Foun hala'o ona iha munisípiu Bobonaro, Ainaro no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Tanba ne'e, iha tinan 2023 ne'e, MSSI sei implementa tan iha munisípiu hitu. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun, iha mós violénsia bazeia ba jéneru. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun halo tiha ona, Exelénsia Ministru rasik maka lansa. Iha ne'e halo projetu pilotu ne'e munisípiu tolu. Oekusi, Ainaro ho Bobonaro. Tanba ne'e maka atu aumenta tan iha munisípiu hitu, ne'ebé ba iha 2023 ne'e, atu implementa ba iha munisípiu sira hitu hamutuk ho munisípiu tolu ne'ebé maka la'o hela. Aleinde ne'e, ministra ne'e mós informa kona-ba subsídiu uma-kain dolar amerikanu 200 atualmente preparadu ona no sei distribui iha tempu badak. Kona-ba subsídiu uma-kain ne'e, Armanda Berta rekoñese, mezmu subsídiu ne'e universál, maibé ministra ne'e aseita hodi distribui de'it ba komunidade sira. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post.